Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral. On est dans l'émission Koz pou nou. Cette semaine avec un artiste ke zot i koné bien parske souvan li vien fé la kuizine avèk nou, souvan li shant, mé la li shant maloya, i paré-t-il, hein. É li na 60 an, li apèl Titoine. Koman i lé, Titoine ? Bin, bonjour Jean-Claude, sa va, sa va, oui, lé la. Bin, ouais, ouais, ouais. Titoine, Titoine, tout le moun i koné aou parske ou fé parti bann lékip toultan lé avèk, hein, parske lot koté bann, laba, néna Rogers, néna Lulu, néna Christophe, néna in pakèt dalon, ou lot koté laba. Tout la, ouais. Banna la ni la, pa pou asiz, té laba, talèr, vien, té la, zot la, parske ou la vi tout sa, zinstriman, néna tèr la, hein. Pou in foi, mé lé asiz, aou lé debout, hein. Bin, sa, Julie, sa, lot koté laba, sa, la, di amoin konmsa, amoin asiz, aou debout. Oui, hein. In ti morso, Julie, alor. Richard osi, lot koté laba, dan sèt émision Koz pou nou, sa koz in ti pé ansanm la, tout au long de cette émission. I fatig pa ou tro si ou rès debout, hein ? Non, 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 sa va, sa va. Sinon, Richard, 60 an, mé ankor debout, 60 an, té, mé la, i vien d'avoir 60 an semèn dernièr, té, hein. 60 an, koman i viv sé 60 an la ? Ah, bin, 60 an, i viv bien, lé myé k'ou na 20 an, hein. Kisa la di konmsa ke la vi i komans a 60 an, la ? Bin, zisteman, lo boug la... Charles Trenet ou, hein, in afèr konmsa, sa, bann laba, sa. Tino Rossi, mi kroi. Tino Rossi, oui, la vi i komans a 60 an. Oui. Hein, ouais, ouais. É ou vien alor, ou la fine komansé, la, pa atann 60 an, ou ? Ah, moin, dopi 14 an, 15 an, moin, la vi i komans, ouais. Ah bon ? Hein, hein. Ou la pa touzour été shantèr, ou, Titoine ? Non, avan, mi té shant pa, moin, avan. Avan, té kondui dan lo bis ? Non, avan, té kondui in pé, mé mi té shant pa. Kondui lo bis, té shant pa avan. Non, mi té shant pa. Koman sa la ariv aou dernièrman, la ? Bin, apré, bin, ékout, anfin, a fors ékouté, tousa, épi, mi avé mon kamarad Marbo osi, Éric Marbo. Éric Marbo, in ti bonzour, si ou antann amoin la. Té shant osi. Apré, lavé, bin, lavé bonpé Sint-Ann, hein. Sint-Ann, sé bien, lavé bonpé shantèr, mé mintnan, la pi, i rès plito amoin èk Éric, mèm koté de par laba, hein. Ah bon ? Dakor, alor, apré, lézot la arété. Épi, bon, bin, san oublié mon ti kamarad de, koman i apèl ankor, li, Bra Panon, la, koman i apèl ankor, Bra Panon, la ? Bin, néna bonpé d'moun Bra Panon, mi koné pa, moin. Tousa, tout le moun i koné. Mé pa grav, va revnir talèr. Dalo, Dalo, Dalo. Daniel Dalo. Daniel Dalo, voilà. Avèk son dernié morso ki vien de sorti, i apèl, anfin, néna inn avan la sorti, i apèl Café, ouais, Café Bar. Café Bar, Café Bar, voilà, Café Bar. Épi néna in dézièm klip osi i vien de sorti dernièrman, laba, hein. Oui, in ti bonzour, hein. Voilà, in ti bonzour, voilà. É tousa, sa, sé lékip, zot i vien fé la kuizine souvan avèk nou, zot, sa. Bin oui, bin oui, nou lé ansanm, bin. É la, si zordi ou lé dan sèt émision-la, Titoine, lémision Koz pou nou, sa koz in ti pé pou nou. La, nou voi, néna dé zinstriman, té la, ke zénéralman, lété pa dan out répèrtoir, sa, parske aou té, avan tou, fo dir, in marmay i fé séga. Té in ségatié, bin oui. In ségatié. Ségatié. Ouais, ouais. Moin té oz pa dir lo mo ségatié parske moin té koné pa si i égzis dan diksionèr. Mi di, in marmay i fé séga, pétèt la, mi tronp pa. Dakor. É ségatié, alor. Ouais, ségatié. Hein ? Kréol i konpran, zot, ségatié, séga. Ouais, ouais, ouais. Néna bonpé d'moun la di konmsa dan zot morso, moin, mé in ségatié. Bin. Ouais, mèm kan ou lé a Maurice, laba, ou di sé in ségatié osi, hein. Bin oui, bin oui. Voilà, voilà. Mé la, dernièrman, ou la dériv in ti pé. Ouais. Ou la parti in ti pé vèr lo maloya. Ma parti in ti pé vèr maloya, ma gingn inspirasion pou fé dé maloya. Donk, bin la, pou linstan, moin néna sink maloya. Hein ? Bin, moin néna lo promié, laba, lot koté la mèr, sa i vé dir, OK, bann marmay la pou manzé par laba, é done azot in ti morso d'pin, anvoy pou zot, in, sèt, sèt, nou néna. Apré, moin néna lot, lo tit, sé Tété Sifon. Koman ? Tété Sifon, Zakana Tété Sifon. Kosa i lé sa ? Sa, lavé in fiy, bin, li té zoué avèk son bann kopine. Hein. Mé kom èl lété mins... Atann in ti kou la, i fo pa mi mèt moins 10 ou moins 12 ou moins 16 dosou, té la, lo fon a gosh la, la. Non, ou koné, lo SSI, oui, non, ou lé sir, hein ? Oui, bon, ou pé kontinié alor. Bin, apré, i fé ke, bin, li té zoué avèk son bann kopine. Oui. Mé son bann kopine, toultan, té kas aèl lo kui, di té, bin, ou la poin tété, ou la poin tété. Hein ? Hein ? Ant kopine. Oui, oui. Mé apré, li la pran soutien-gorz son momon, li la mèt in pé sifon dedan, li la ni zoué èk banna. Hein. Bin, i fé oir ke li néna osi, ouais. Hein. Son estoma in ti pé anlèr konmsa. Ah bon ? Bin, banna di té, bin, toudinkou, akoz tété la grosi koman ? Hein. Bin, néna inn, koné, néna dan lékip, kan néna 10, néna touzour inn ékirié dedan. Hein. Li la ni pèz dési, li la di té, ah, sa sifon sa. Bin, li di, bin, son bann kopine, anfin, in ti pé, li lavé in ti pé ont, mé son bann kopine la apèl aèl Tété Sifon. Ouais. É ou la inspir aou de sa, ou la fé in maloya dési. Ma fé in maloya, Zakana Tété Sifon. Donn la gouté, nou va oir si lé bon. Ah bien di, fo mi mèt moins 12 la-dsou. É apré, ou néna osi in not maloya. Nou parl in pé de maloya, mé nou va reparl in ti pé de tout la mizik de Titoine. Ou néna in not maloya, lé konplètman an malgash, ou dan in langaz parèy. É Rogers, lot koté laba, talèr la di amoin, sa sé pa in langaz, li la invanté li mèm sa. Koman i fé in ti kou sa, maloya la ? I fé, non, mé sé in langaz malgash mèm sa. Ah bon, ou lé sir, Richard lé la, hein, atansion, hein. Richard lé la, Richard, Richard. Atansion, hein, tronp pa, hein. Koman i di sa ? Omi asikisiko la dibou, ambele me la woulo to wita nanga simudal maleme, to nanga simudal maleme, Ton langaz si moudal, ma lémé. Vé dir out langaz, li va lémé. É kosa la rouloto i vien fé la ? Ah, bin sa, lo patwa banna avèk sa. Ah bon ? Ou lé sir sa, malgash sa, Titoine ? Ah bin, atann, la, talèr, mi demann Richard, moin, parske mi lé pa sir vréman sé malgash. Mon défin granpèr, koman té marmay té shant sa dovan moin. Ah, bin, sé défin granpèr té shant forséman lé malgash. Ou koné, té mèt lo rom an mèm tan, avèk bann tonton la, sa, té shant sa, apré té pil lo pié atèr. Ah bon ? OK, ou koné bann malgash laba, Madagascar, i rogard anou, hein ? Bin oui, bin oui. An dirèk, la, i rogard anou, anou, zot la, hein ? Hein, épi zot va di konmsa, kosa i vé dir, sa. Apré, moin néna in ti maloya osi dési mon momon. Hein. Bin, moin, mi di, oté momon, oté momon, mont amoin foto mon papa. Oté momon, oté momon, mont amoin foto mon fami. Sa i vé dir ke ma pa vi mon papa, ma avé 2 an kan mon papa lé mor. Ouais, ouais. Donk, bin, ma la vi, mé mi rapèl pa li, mé sa fé pa. Dakor, hein. Bin, i fo èl té la pou ésplik amoin in ti pé. Voilà, voilà. É maloya, sé in mizik, fo plèr in pé osi tazantan, sa. Voilà, voilà, voilà. I fo tréné, i fo roul ali, i fo, voilà. In, banna i di konmsa ke maloya lé in pé kom du blues. Bin oui, bin. An Amérik, laba, banna i fé du blues konmsa, ouais, kan i shant, i plèr an mèm tan, de larm i koul tout la. Mé sé... Ou di ke sa i fé maloya, larm i koul osi ? Mé sé pou sa, isi, nou trèn, bin oui, na maloya, larm i vé arivé, hein ? Ah oui. Ah bon ? Parske moin néna, i di, doné, doné, doné. Solman sé in pé sèrvis, in pé maloya kabaré, sa, hein. Hein. Doné, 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 donn amoin manzé, mi sava. Solman kan ou shant sa la, sé kan banna i mèt manzé, bin, na in pé malgash, banna kan i shant, malgash, voilà. I balans la tèt konmsa, la. Voilà. La, i vé dir ke lé dedan mèm, la. Mon papa Dékalou, mon momon Célimène, tou lé dé la do ansanm bébé, la fé zoli zanfan. Ah, dakor, alor, apré, la, ti di aou, é bin, mèt dé ti vèr lo rom si la tab, alim, boukan in pé la rézine, gramoun va arivé. Apré, demann aou, oté mon gramoun, ousa i lé, ousa i lé, ousa i lé, oté mon zansèt, ousa i lé. Hein, mé sa, maloya, ou koné, fo demoun i èm, hein. Ah, lé bon, lé bon, lé bon. Hein, ou koné, nou koz dopi talèr la, hein. La, sak nou va fé, sé ke nou va apèl in ti kou banna. Oui. É nou va fé in maloya. Na fé in maloya, la. Na komans par in maloya. Lé bon, na fé, apré, talèr, na pas in ti pé dan bann morso té fé lontan, séga, tousa. La, nou va komans par in maloya, hein. Lé bon. Se maloya la, nou na dalon aou laba, Christophe laba. Oui. Hein, koné Christophe, oui, Christophe Huet. Christophe Huet. Koman, kosa li shant, li, Christophe Huet ? Ali shant, kosa li shant ankor, la ? La, ou koné pi kosa li shant. Pèrd pa la rézon. Pèrd pa la rézon, hein. Koman i fé la ? Koman i fé ankor, pèrd pa rézon ? Pèrd pa la rézon, tonton. Pèrd pa la rézon, pèrd pa la rézon, ta gingn kout baton. Christophe Huet, akoté nou laba, i vien tout de suite é Christophe va pas a roulèr. Roulèr. Nou na Lulu osi, Lulu osi o klavié, hein, oui. Lulu o klavié. É nou na Rogers osi, lé la, va fé in ti pé lé pèrkision. Rogers avèk son morso Kafrine, Kafrine Litoral, tout li. Ah bon, ou koné morso Kafrine la, galé, tout li, bin, demann amoin galé. Hein, la, nou demann aou galé. Sint-Ann laba ? Di amoin la poin, bin, hein, parske li ashté, li rovann, li. Bin, zisteman. Ah, li ashté galé, li rovann ? Moin na zis dé, dakor, moin si dési, mé pa dayi. La pasé pou boush. Eh, non, non, mon papa té di lontan ke i boush pa la mèr avèk in paké la pay. Bin oui, bin zisteman, i boush pa, non. An référans a bann péshèr bishik lontan, hein, ke péshèr bishik la, kan lavé la rivièr té désann, té fé in kanal, é apré té boush lo kanal avèk in paké la pay, hein. Ouais, ouais. Donk boush lo kanal pou trap lo bishik, mé lavé pa boush la mèr avèk in paké la pay, hein, parske sinon, ah la, ou sa va pa loin, hein. Sa bann koz bon demoun lontan, sa, hein. Apré, é Rogers, li yèm sa, li yèm galé. Bin oui. Li yèm galé, hein. Bin apré, nou fé in ti maloya, nou fé in ti maloya ansanm. Lé bon. É koman i apèl lo maloya ? I apèl Nou lé dé zour dési la tèr Bondié. Lé bon, alor. Solman, la, na pa mèt lé dé zour, moin, ma mèt si la tèr Bondié. Dakor, si la tèr Bondié, hein. É moin, ma pran kayanm tèr la. Lé bon ? Lé bon. Ok, alor. Lé bon. Lé parti, alor. Alé, nou sava. Pous, pous. Anou, anou. Roulé. Pousé. Nou lé dé zour dési la tèr Bondié. I fo nou batay èk nout bann frèr pou gingn in ti moné. Kan nou lé mor, nou port pa anlèr. Mèm nout bann zanfan i plèr, nou gingn pi rogard dèrièr. Mé nou lé dé zour dési la tèr Bondié. I fo nou batay èk nout bann frèr pou gingn in ti moné. Kan nou lé mor, nou port pa anlèr. Mèm nout bann zanfan i plèr, nou gingn pi rogard dèrièr. Odési la tèr, Bondié. Nou tout lé mizèr, mèm nou lé maléré. I fo nou néna bon kèr dési la tèr, Bondié. Nou tout lé parèy, ou lé blan, moin lé noir. Nout san lé mèm koulèr dési la tèr, Bondié. Nou tout lé mizèr, mèm nou lé maléré. I fo nou néna bon kèr dési la tèr, Bondié. Nou tout lé parèy, ou lé blan, moin lé noir. Nout san lé mèm koulèr. Mé dé troi zour avan zéléksion, tout bann konséyé i pas, i di aou fo vot pou zot. Tout suit apré, kan zot la fini gagné, si ou lé anmèrdé, ou kopié azot, ousa zot i lé. Mé dé troi zour avan zéléksion, tout bann konséyé i pas, i di aou fo vot pou zot. Tout suit apré, kan zot la fini gagné, si ou lé anmèrdé, ou kopié azot, ousa zot i lé. Mé dési la tèr, Bondié, nou tout lé mizèr, mèm nou lé maléré. I fo nou néna bon kèr dési la tèr, Bondié. Nou tout lé parèy, ou lé blan, moin lé noir. Nout san lé mèm koulèr dési la tèr, Bondié. Nou tout lé mizèr, mèm nou lé maléré. I fo nou néna bon kèr dési la tèr, Bondié. Nou tout lé parèy, ou lé blan, moin lé noir. Nout san lé mèm koulèr. Hey! Oula li don, konmsa mèm, pi la li matant atèr. Anou, anou. Koulèr, donn ali don. Hey, hey. Anou. Oulé, filé. Dé troi zour, nou pous la tèr. Poukosa nou batay, zéléksion mèr oubien prézidan? Banna nana, bonpé larzan, zot la pou voyaz toultan, mé nou azot dan télévizion. Mé dési la tèr, nou tout nou lé frèr. Poukosa nou batay, zéléksion mèr oubien prézidan? Banna nana, bonpé larzan, zot la pou voyaz toultan, mé nou azot dan télévizion. Mé dési la tèr, Bondié, nou tout lé mizèr, mèm nou lé maléré. I fo nou néna bon kèr dési la tèr, Bondié. Nou tout lé parèy, ou lé blan, moin lé noir. Nout san lé mèm koulèr dési la tèr, Bondié. Nou tout lé mizèr, mèm nou lé maléré. I fo nou néna bon kèr dési la tèr, Bondié. Nou tout lé parèy, ou lé blan, moin lé noir. Nout san lé mèm koulèr. Ébin, nou rovoila, nou rovoila, Titoine, in, banna la parti, bin oui, bin oui. Banna la parti, Lulu la lès son klavié la, Rogers la lès son dé baton, té la, li tann bat dési dé ti baton, té la, in. Oué, mé té kalkil sé 30 dé ti galé, sa bat avèk moin. In, koné Rogers koman li lé, li èm galé, li èm galé, li èm galé, mé son morso lé galé, tout son morso sé galé. Bin oui. Galé, kouzin. Alor, nou pa la pou parl Rogers, Rogers nou la fine koz de li bonpé foi, nou, mé nou yèm koz si Rogers, ou koné koman nou lé, sé bon boug sa, oué, bon kamarad. Toi, nou la parl de Titoine avèk le maloya. É la, si nou parl in ti pé Titoine avèk séga. Oué. Séga, sa la été out promié istoir d'amour, parske, avèk la mizik. Bin oui. Parske ou la komans shanté mèm la, ou la komans avèk le séga. Oui, ma komans, koman komansé, séga, oui. Out promié séga. Mon promié séga mèm, lété Zinèt Mogaté, Siklone, ma fé sa dopi Studio Milouva laba, mé na lontan, in, dopi Zinèt Mogaté ? Zinèt Mogaté. Zinèt Mogaté, koman té fé sa, in, té di, Zinèt Mogaté, kosa la ariv aou tou lé zour, ou la pou pléré. Ou koné, moin lé loin, moin la pou travayé, mé in zour, moin va rotourné. Apré le refrin, i di, dan la vi, si ou vé réisir, mé i fo pa ou sa fé ninport koué oté. Dan la vi, si ou néna in ti boulo, rod in loto, amenn out fami bat karé. É pou lo promié morso ou la fé la, ou la pa fé dan gro fasil, ou la fé in morso dan lo refrin i grinp konmsa anlèr. Ah oui, bin oui. Bin, apré, moin lavé bien dansé isi, lavé dot séga, lavé dot séga konmsa. Bin, é Siklone osi. Siklone osi ? Bin, lavé morso osi Siklone, ouais. Moin la fé morso Siklone osi, dèrnièrman, lavé Siklone la kas partou, la, la ras fèy tol partou, du koté de Sainte-Anne, moin la fé in séga si Siklone ras mon fèy tol osi. Ah bon, dakor, alor, OK. Mé sété an 2005, mi kroi sa. 2005, la, Siklone lé pa tro an 2005, la. Ah, non, non. Ah, non, Siklone i vien komans arivé la, épi la, in bout tan, la, pa Siklone ankor. Bin oui. Alor, Titoine, kan ou la komans shanté la, hein, oui, é ou té shant pa ditou avan, hein. Non. Kosa la fé k'in zour ou lot, ou la désid de dir ou sa shanté ? Kisa, ou lavé dé kamarad té shant, ou la parti fé parèy ke lézot, oubien sinon, ou koné lantrènman, i apèl sa lantrènman, hein. Ou té antréné, oubien sinon, ou lavé vréman sa dopi lontan ? Non, non, non. Moin, sé ke, bin, moin té antann lézot shanté. Ouais. É apré, kom té, bin, di tan la, mi té travay ankor dan kann. Bin, la sèl kamarad dan kann la, li té Gèp avèk Ti Zoizo. Ah. Bin, ou shant, ou fé dézord, omoin ou shant. Si ou ariv dan in gèp, ou wa pa li, li pik aou, mé solman, mi vé dir, ou fini dedan. Mé ou shant avèk ay, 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 ou la ? Bin, sa ma kontinié, sa ma komans shanté konmsa, moin. Ah, dan karo. Apré, mi antann mon bann dalon i shant. Bin, apré, zot i di, ah bon, bin, koman i fé ? Zot i shant, i shant, zot i di amoin, bin, tout moun pé shanté. Mi di, bin oui, mé fo néna in monté, ou néna in désann, ou néna in komansman, ou néna in finision. Bin, li ésplik amoin in ti pé. Apré, moin lavé, bin, apré, kan mon promié CD la sorti, nou dé la komans marsh avèk. Ah, hein. Bin, na parti Rose des Îles, na parti, ah, mé na lontan sa, parske oui, Rose des Îles fine fèrmé antretan. Bin, na parti 87.4, bin, Langevin fine fèrmé osi. Ah. É laò, Tampon osi parèy. Bin, ouais, demoun té yèm séga di tan la. Ah, hein. Ah, nou té mèt dé fèr la, yèm séga osi. Bin, nou té fé lo tour lil, nou fé lo soir. Ah. Fé shanté dan in boit. Dakor, alor. Bin, ou té vien komans shanté. Bin, ou té vien komans shanté, hein. Épi, ou la shant in morso ke la bien marshé. Mi pans ke sé inn dé méyèr morso ou la fé, oui, mèm si tout lézot lété bien. Ouais, ouais. Mi koné pa, hein. Ouais, ouais. Ah, ou di amoin, sété lo morso té apèl Mariaz. Oui, morso Mariaz. Hein ? Ah oui, sa. Sa la bien marshé, hein. Sa va, oui. Ah, voilà. Dakor. Alor, ouais, nou va voir lo klip Mariaz talèr a la fin de lémision, hein. Dakor. Mé bon. Mé la, kom nou sa kontinié in ti pé a fèr de la mizik, koné, kan nou lé dan lémision Koz pou nou, la, nou kas pa lé kui la, hein, i fé vréman la mizik ladan, hein. Ah, bien sir, bien sir, bien sir. Hein, tout bann instriman, la, mikro, nou lé pa an playback ladan, hein. Bien sir. Nou di banna, hein. Ah non, sa lé an live, sa. An live, an live, vréman an live, hein. Bin oui. Nou va rapèl in ti kou tout banna, épi apré, nou va rofé in morso, in séga, sèt foi si. Oui, in séga. Hein, sé koman séga la ? Sé ou ke moin la shoizi. Sé ou ke moin la shoizi. Oui. Hein, é sa, sé in séga koi, lé isi dé dernié albom la, oubien avan sa ? Bin, sa, sé osi dernié albom, sa. Sé osi dernié albom la. Pankor sorti, sa, hein ? Pankor sorti. Lé fine pré fé, mé i mank, fo mèt dot avèk. Ouais, ouais. Sa pa vann in sanson tousèl, dé sanson. Hein, hein, ouais, fo fé koi, in sink tit apépré. Voilà. Non, mi fé in sèt, uit par la. Ah, sèt, uit, oui. In albom. Ouais, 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 in vré. Ah oui, parske sa mèt maloya dsi la. Voilà, sa mèt maloya, séga mélanzé. Ouais, néna sink maloya su lo proshin albom la. Voilà. Ouais, ouais. É apré séga, nora koi, troi, kat ? Troi séga apépré. Ouais. Kom koi ke i di bien ke Titoine, mintnan, la fine alé dan lo maloya la. Dan lo maloya, oui. Bin, kosa ou fé, lo dèstin konmsa, sa va. Ouais. É ou la fé in ti pé maloya kabaré, maloya, maloya kabaré, mèm ma pankor, anfin, ma fini fé. Moin antrinn fé la, moin antrinn préparé, mé pankor anrozistré. Hein, hein. Moin antrinn préparé la. Mé ma fé ali kanmèm, hein, ma anrozistr ali, voilà. Ouais, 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 ouais. Bin, ma fini, parske la, moin néna in antrinn fé la, in maloya éléktrik, moin antrinn anrozistré la. Ouais. É apré, ma fé lo maloya kabaré. Dakor, alor. Alor, lo maloya ke nou sa fé tout suit, non, pa lo maloya, lo séga ke nou sa fé tout suit la, oui, sé, koman lo tit, ou di ? Sé ou moin la shoizi. Sé ou moin la shoizi. La poin klip, la poin rien la dsi, hein, pou linstan, hein. Non, non, pou linstan, pankor fé. Hein, mé an tou ka, bientôt, bientôt. Bientôt, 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 hein. Oui. Sak nou va fé, sé ke nou rapèl lékip, nora Lulu o klavié, nora Christophe Huet a roulèr, oui, é nora Titoine ki fé lo kèr avèk ou, hein, ki va fé lo kèr laba avèk ou, parske é pa Titoine, pa Titoine, pardon, Rogers. Rogers. Rogers, eskiz-amoin, hein. Rogers, ouais. É moin, ma fé la bas. Lé bon, lé bon. Hein ? Ma fé la bas. Bin oui, bin, fo lé la, fo donn in ti kou d'min. Dakor, alor, bin, lé parti, alor. Mèrsi, oui, lé bon, hein ? Anvoyé. Lé parti, alor. Koman ou di, moin i apèl ? É sé ou ke moin la shoizi. Sé ou ke moin la shoizi, hein ? Oui. Mé Lulu, li la zamé zoué morso la, li. Bin, Lulu, sé tousa, tousa, tousa. Li toush a tou, li. Oui, tousa, oui. Dèk li toush son piano, li koné tout suit. Ou donn in ti pé, sé pa moin, la tonalité an do, an ré, ou komans la, li. Lé an do, lo morso. Bin, li, sa va, li vien, li. Lé bon, la, hein. Bin, de tout fason, sé in vié, in vié de la vièy, konm i di, in vié de la vièy, konmsa, konmsa. Di pa tro for, talèr li ékout anou laba, apré li lé pa tro kontan, waouh, ou koné. Ouais, bien sir. Hein, bin, mé mi remèrsi bien tout lékip. Tout lékip la donn amoin in ti kou d'min zordi. É bin, san oublié Richard osi, é Julie osi lé la, é Jean-Claude, é Lulu, é Huet, Rogers, épi lé dé zot kamarad laba osi. Dakor, alor, lé bon. Mi koné pa tro zot prénon, mé zot lé la osi avèk nou. Alon fé lo morso, nou va fé remèrsiman apré, parske nou va revien ankor in ti pé la apré. Voilà. Bin oui, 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 apré nou va revien, nou, lé bon ? Lé bon. Ok, alé, lé parti alor. Pousé, roulé. Anon, roulé. Siga. Pousé. Alala. Roulé. Eh, eh. Siga. Anon. Mi rapèl ankor kan nou la rankontré, in dimansh aprémidi, nou lété pou dansé. Ou lété dan mon bra, kan nou dé ou nou la anbrasé. Nout lamour lété for, nou la pi gingn arété. Mi rapèl ankor kan nou la rankontré, in dimansh aprémidi, nou lété pou dansé. Ou lété dan mon bra, kan nou dé ou nou la anbrasé. Nout lamour lété for, nou la pi gingn arété. Mé sé ou ke moin la shoizi, mon kafrine, pou tout la vi. Sé ou mèm moin la shoizi, mon bébé, pou létèrnité. A ou mèm mon doudou, sé ou mèm mon lamour, a ou mèm mon trézor, ma èm aou ziska la mor. A ou mèm mon bébé, sé ou mèm mon kafrine, a ou rien la mor, pasé pa nou détrui. A ou mèm mon doudou, sé ou mèm mon lamour, a ou mèm mon trézor, ma èm aou ziska la mor. A ou mèm mon bébé, sé ou mèm mon kafrine, a nou rien la mor, pasé pa nou détrui. Rapèl atoué nout promié randévou. Nout lamour té dou, nou té èm anou. Nou lavé di, zamé nou va séparé. Nou èm anou tout la vi ziska la mor. Rapèl atoué nout promié randévou. Nout lamour té dou, nou té èm anou. Nou lavé di, zamé nou va séparé. Nou èm anou tout la vi ziska la mor. Mé sé ou ke moin la shoizi, mon kafrine, pou tout la vi. Sé ou mèm moin la shoizi, mon bébé, pou létèrnité. A ou mèm mon doudou, sé ou mèm mon lamour, a ou mèm mon trézor, ma èm aou ziska la mor. A ou mèm mon bébé, sé ou mèm mon kafrine, a nou rien la mor, pasé pa nou détrui. A ou mèm mon doudou, sé ou mèm mon lamour, a ou mèm mon trézor, ma èm aou ziska la mor. A ou mèm mon bébé, sé ou mèm mon kafrine, mé nou rien la mor, pasé pa nou détrui. Hey! Bouzé. Bouzé. Anou. Siga. Roulé. Roulé. Ay, ay, ay. Donn ali don. Roul ali don. Roulé. Ou rapèl ankor kan ou té dan mon bra, out zoli ti sourir, moin té èm bien. Nou lavé ziré, zamé nou va séparé, nora rienk la mor, pasé pa nou détrui. Ou rapèl ankor kan ou té dan mon bra, out zoli ti sourir, moin té èm bien. Nou lavé ziré, zamé nou va séparé, rienk la mor, pasé pa nou détrui. Sé ou ke moin la shoizi, mon kafrine, pou tout la vi. Sé ou mèm moin la shoizi, mon bébé, pou létèrnité. A ou mèm mon doudou, sé ou mèm mon lamour, a ou mèm mon trézor, ma èm aou ziska la mor. A ou mèm mon bébé, sé ou mèm mèm mon kafrine. Nou va rienk la mor, pasé pa nou détrui. A ou mèm mon doudou, sé ou mèm mon lamour. A ou mèm mon trézor, ma èm aou ziska la mor. A ou mèm mon bébé, sé ou mèm mon lamour. Mé nou va rienk la mor, pasé pa nou détrui. Nou va rienk la mor, pasé pa nou détrui. Mé nou va rienk la mor, pasé pa nou détrui. Ben, nou voilà, nou voilà, Titoine, apré le ti morso, le ti séga, hein ? Ouais, le ti séga. In ti séga. Sé moin la shoizi. Voilà, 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 voilà. É tout bann mizisien la, sé ou la shoizi ? Ben, bann mizisien la, voilà, ma di azot, ben, donn amoin in ti koudmin. Sé kamarad sa, hein ? Sé dèrnié tan, ou marsh in ti pé èk bann la. Oui, ben, nou la ansanm, nou fé manzé ansanm. Ouais, ouais. Kan néna in mizik, ben, nou fé in afèr, nou donn in koudmin. Ouais, ouais. Shakinn, ben, shakinn, tout donn in ti koudmin ansanm. É zamé ariv azot, in zour, pansé in ti kou avèk lékip zot néna la, de mont in ti lorkès, in afèr konmsa ? Ben, zisteman, ben, Huette néna son ti lorkès. Ouais, ouais. Ben, Fleur de Canne. Hein, mésyé Huette, Fleur de Canne, Christophe Huette, hein, mésyé Christophe Huette, Fleur de Canne. Voilà, ben, la déza pas la osi. Voilà. Ouais, ouais. Donk, ben, néna son ti group osi, ben. Donk, zot i shant in ti pé avèk li tanzantan osi ? Ben, bientôt, bientôt. Kan li invit azot. Ben, kan li vien, voilà, ben. Défoi, li vien invit azot in ti pé. Épi kan li pas, li fé dé zémision osi, nou vien èk li. Voilà, voilà. Nou lé a koté la mèm, Sin-Benoi, Sint-André, apré la mèm. Tanzantan, mi pas, mi anmèrd ali in pé. Ouais, ouais, ouais. Alor, Titoine, ou la di amoin talèr ke ou sa sort in proshin album, hein ? Oui, oui, proshin album. In sèt, uit tit. Mé vo mié mèt uit, lé méyèr. Oui, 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 uit tit. Sèt, mi koné pa tro si néna sink, néna troi, néna sink, néna uit. Hein, apré, si néna sis osi, moin la fé sis, moin, dernié, ben. Ah bon, ouais. Ben, de tout fason, la pa in règ sa, hein, i mèt la kantité. Si la sort le sink, lé bon, i tonm lalbum. Voilà. I fo pa fé sink. Voilà. Ben. Ah, voilà, hein, in sink, sé in EP, sa i apèl sa. Voilà. Ben, é Titoine, le bann morso ou sa mèt dési, tousa la, lé fine bien travayé, lé bien an préparasion aktièlman. Ben oui, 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 oui. Voilà, hein. Ah, moin, mi prépar mon afèr moin mèm, moin, moin di, oh, sa, moin, mi ékri pa rien, moin, mi lès dan ma tèt. Apré, kan ou ariv an studio laba, ou... Non, mi tronp pa, moin, mi, laba, mi di, mé, ben, de tout fason, studio, sa pran inn par inn, li gingn pa pran sink mèm tan. Ouais, ouais. Li pran inn par inn. Ben, donk, zordi, mi vien pou sa, mi mèt sa dan ma tèt, mi vien pou sa. Voilà. Domin, kan mi arvien, mi arvien pou lot, mi arvien èk lot. Ouais, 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 ouais. Voilà, mi fé konmsa. Dakor, mé de tout fason, ou dan tèt, na tout zafèr, sa. Voilà, voilà, voilà. Parske ékri la, i pèrd in pé le tan, sa. Ouais, ouais. Mé kan ou té shofèr le bis la, té fo alé koné tout shemin lavé partou la, non ? Ben, zisteman, ben, ou bann morso parèy, koné tout shemin, fo rant dedan pou fout bann morso. Si néna in ti santié, mi pas, ouais. Ah. Lé bon, alor, OK. Ben, na profité ke nou lé la, nou lé a la fin de lémision. Dan in instan, na mèt le klip mariaz, hein, na profité fé in ti koukou de garson, ou de fi osi. Épi apré, ma bèl-fi laba. É sirtou, sirtou madam, hein, ou madam, hein. Bien sûr. Parske ou marsh pa tro èk out madam, ou mi di ali la, li gard amoin la, hein. Hein, i marsh pa tro avèk ou, li, Titoine, hein. Si, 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 de tanzantan, mé lé la, na fé manzé. Ben, é nou la fé klip, koman, klip Rogers, madam té la, té la, té dan loto ansanm. OK, OK, OK. Alor, in ti remèrsiman. Avan, navé pa kaméra konmsa la, pi i vien. Konmsa la, ben, koz pa tro, ékout, ya. Alor, in ti remèrsiman la, Titoine. Voilà. Ben la, mi remèrsi tout le moun, tout sak la donn amoin in ti koudmin, mèm sak i ékout amoin osi. Ben, konm mi redi ankor in foi, san oublié, ben, déza, Lulu, Huette, Rogers, é lé dé kamarad osi laba. Mi koné pa zot prénon. Épi, ben, Richard, é teknisien. Mèrsi, Richard. É san oublié, ben, le gran dalon, Jean-Claude. Lé bon. Coindin. Lé bon, lé bon, lé bon. Mèrsi. Alor, OK. É koman i fé pou zoinn aou, ki domoun i vé, koman sa, mèt in ti pé lanbians ? Parske ou gingn mèt lanbians ou dan in soiré, oui, oui, ben, moin, moin néna séga mariaz, moin néna anivèrsèr, moin néna batèm osi. Ouais, ouais. Donk, ou la fé lé troi morso, ou la fé batèm, in morso si batèm, in morso si lanivèrsèr, in morso si mariaz. Ah oui, ma fé troi morso. Omoin konmsa, ou ariv dan ninport kèl manifestasion, ou néna in morso. Voilà. Mi larg ali, pi sa va. Lé bon, alor. Ben voilà, ben, kèl niméro téléfone i apèl alor ? Ben, mon niméro téléfone, sé 06 92 68 29 25. Dakor, alor, hein ? Tousa mon mèm niméro. Richard lékri la. Ouais. Voilà. 68 29 25. Dakor, alor. Ben, lé bon, la. Lé bon. OK. Mé nou fini la-dsi, nou fini sur le clip mariaz, la. Lé bon, lé bon, lé bon, nou gard ansanm. É nou retrouv la proshèn foi. De tout fason, mé lé sir, sa retrouv partou. Si sé pa dan in émision de kuizine, sa va èt dan in émision voisinaz oubien dan in ot émision klip. Oui. De tout fason, ou abit pa loin, de tanzantan, nou va osi. Oui, bien sûr. Lé bon ? OK. Alé, mèrsi. Nou retrouv. Alé, au revoir. Anou osi, nou retrouv la semèn proshèn dan in nouvèl émision Koz pou nou avèk d'ot artis, tousa, sur Kanal Austral é bien antandu dan tout la zone océan Indien. Alé, nou retrouv. la fèt ansanm, monté ziska gran matin. Aswar nou lé invité, nou lé dan in mariaz. La sal lé bien garni, oui, sa lé zoli. La fami la réini, lé zinvité lé la. Pou nou fé la fèt ansanm, monté ziska gran matin. Nou tout ansanm, anou bat la min, anou kriyé viv la marié. Nou tout ansanm, anou bat la min, nou kriyé bip bip pou la marié. Nou tout ansanm, anou bat la min, anou kriyé viv la marié. Nou tout ansanm, anou bat la min, nou kriyé bip bip pou la marié. Viv la marié, viv la marié, viv la marié. Nou kriyé bip bip pou la marié. Viv la marié, viv la marié, viv la marié. Nou kriyé bip bip pou la marié. Èstèr zot lé marié, zot dé lé bien kontan. I fo remèrsi tout la fami, papa, momon. Dan légliz èk la méri, zot dé zot la di oui. Mé èstèr zot dé i fo viv ansanm, mé tout la vi. Èstèr zot lé marié, zot dé lé bien kontan. I fo remèrsi tout la fami, papa, momon. Dan légliz èk la méri, zot dé zot la di oui. Mé èstèr zot dé i fo viv ansanm, mé tout la vi. Nou tout ansanm, anou bat la min, anou kriyé viv la marié. Nou tout ansanm, anou bat la min, nou kriyé bip bip pou la marié. Nou tout ansanm, anou bat la min, anou kriyé viv la marié. Nou tout ansanm, anou bat la min, nou kriyé bip bip pou la marié. Viv la marié, viv la marié, viv la marié. Nou kriyé bip bip pou la marié. Viv la marié, viv la marié, viv la marié. Nou kriyé bip bip pou la marié. Sa va ariv vèr lé minui, la fèt sera pli zoli. Mé nora gato avèk sanpay pou partazé. Mé tout lé zinvité, anou fé la kélélé. Nou tout ansanm, anou kriyé viv la marié. Sa va ariv vèr lé minui, la fèt sera pli zoli. Mé nora gato avèk sanpay pou partazé. Mé tout lé zinvité, anou fé la kélélé. Alon lèv nout vèr ansanm, nou kri viv la marié. Nou tout ansanm, anou bat la min, anou kriyé viv la marié. Nou tout ansanm, anou bat la min, nou kriyé bip bip pou la marié. Nou tout ansanm, anou bat la min, anou kriyé viv la marié. Nou tout ansanm, anou bat la min, nou kriyé bip bip pou la marié. Viv la marié, viv la marié,